Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini saya akan mereview ampli natural sound stereo amplifier SMA dengan penampakan seperti ini kondisi fisiknya. Oke, untuk cover sudah kita repainting ya. Oke, langsung saja kita coba nyalakan powernya. Oke, kita hubungkan dengan iPhone ya, sudah terhubung, tinggal kita besarkan volumenya. Oke, ya. Untuk fiturnya lengkap ya, ini ada function tuner itu masuk dalam line in, ada mikrofon, monitor tape itu juga termasuk dalam fitur line in, mode stereo, loudness untuk mengeraskan suara. Terus kemudian bass treble standar sama balance ya. Oke. Untuk tipe SMA ini adalah SE85. Kita coba lihat bagian belakangnya. Oke. Mohon maaf nggak begitu terlihat. Oke. Coba kita angkat sedikit. Ya, bagian belakangnya seperti ini. Ada pilihan voltase sama adaptor, terus kemudian input atau output speaker ada 2, line in sama mikrofon 1 ya. Oke, sekarang kita coba dengarkan suaranya. Oke. Oh ya, ini tadi kita coba volumenya itu mulai keluar di 50 dB ya. Nah, ini mulai terasa di 36, 30. Oke. Ini coba kita di volume 30 dB. Sudah cukup terdengar ya. Kita dengarkan treble-nya, perubahannya. Terasa ya, untuk treble-nya cukup tajam. Kita coba sekarang bassnya. Ngefeknya cukup mantap ya, cukup terasa bass sama treble-nya. Cuma dengan balance. Oke, ini suara kanan kita pakai speaker Tektronix Japan ya. Oke, kita coba sebelah kiri. Oke. Ini ya yang kita gunakan, speaker Tektronix. Oke. Yang fungsi ini ada 2 lubang ya. Kita coba kemampuan volumenya ya. Oke. Oke, untuk volume ini dia hanya kuat sampai di 18 dB ya. Dengan kemampuan dengan volume di handphone belum sampai full ya. Oke. Ya, semua masih berfungsi dengan baik. Dan saya rasa ini termasuk ampli yang cukup bagus dengan harga di 300 ribuan ya. Ini kita jual di CB Audio juga di harga kurang lebih 300 ribuan. Oke ya, gitu dulu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.